Hingað er kominn Gísli Hjálmtínsson. Gísli er doktor í tölvunarfræðum. Hann er með akademískan bakgrunn. Hann verið prófessor bæði við Háskóla Íslands og Háskólan í Reykjavík, var deildarforseti í Háskólanum í Reykjavík, starfaði við Háskóla í Bandaríkjunum líka og er með fyrirtæki núna sem heitir Thule Investments, það fjárfestir í nýsköpun og slíku. Gísli, ég býði þig hingað til að ræða orkumálin hérna, þú skrifaði nú grein hérna í Fréttablaðið daginn sem að ég var svolítið krassandi að þú ert að setja fram hugmyndir og þú ert beinlega að segja að okkur væri næst að leggja niður álverið í Straumsvík. Já, sko, ég held kannski hugmyndin er kannski stærri en það endilega snýst ekki alfarið Straumsvík. Nei. Því ég held nú að svona, ef við horfum aðeins á hvernig við höfum verið að nýta okkar orku, sem er þetta gríðarlega mikilvæg auðlind fyrir okkur sem þjóð, þá byrjar það alvarlega með hitaveitu Reykjavíkur. Kjölfarið af því, þá má segja kannski næstu stóri mælstón í þessu fyrir okkur er þegar við reisum Búrfell og byggjum álverið í Straumsvík. Og þannig erum við svona í fyrsta skipti í stórum stíl að hagnýta rafmagnið og að búa til í rauninni iðnað á Íslandi. Og þetta var mikið þjóðþrifamál þegar þetta gerðist á þessum tíma. Það sem við gleymum kannski og hefur svolítið gerst, sko, er að það er 50 ár síðan. Og við höfum svolítið í þessi síðustu 50 ár verið að reka nákvæmlega sömu stefnu eins og við gerðum þá. Að við höfum verið að byggja eitt stórt orkuver fyrir hvert álver og í raunin verið að gefa, mínum dómi, gefa orkuna. Og þegar ég gefa orkuna, meina ég bara því að við erum að selja hana raunverulega á kostnaðaverði, fá nánast ekkert út úr þessu. Og hugmyndin er svo að við bíðum í 40 ár og eftir það, þá fá við arðsemi af þessu. Og ég held að við höfum bara ekki efna á þessu. Við höfum bara ekki efna á að setja svona mikið peningum í þessi orkuver án þess að fá arðaði bæði meiri og hraðar. Þannig við erum að selja orkun okkar allt og ódýrt. Allt og ódýrt. Og ég, svo fór ég svona aðeins að síðan náttúrulega þessi umræðin Straumsvík sem er auðvitað búin að vera í gangi núna frá því að hafnfirðingar, fyrst er að hafnfirðingar þurftu að greiða atkvæði það, hvort þetta er heimilega stækkun Straumsvík. Og svo heldur þetta áfram því að þetta er svolítið skrítið í okkar lýðræði að þegar svarið er nei, þá er bara greitt atkvæði aftur. Ég spyr mig sko ef svarið var já, er þá bara greitt atkvæði aftur líka? Eða myndi það vera endanlega svari? En sko, síðan náttúrulega þetta þegar maður segir nei, við höfum ekki verið að þessu, þá eru sumir sem halda að ég vil ekki nota orkuna eða halda að þú veist ég sé móti álverum. En sko, við erum hérna með, þú veist, ein hugmyndin er sú, öðrum svona endanlega spektrum, við höndum bara áfram því sem við verið að gera. Og þú veist, öll orkufyrirtæki landsins dag, Hitaveita Suðurnesja, Orkuveita Reykjavíkur og Landsvirkjun, öll þessi stóru orkufyrirtæki, eru raun gjaldþrota í dag. Og berjast í bökkum, geta ekki fengið fjármögnun á eigin forsendum til þess að halda áfram sínu uppbyggingu. Nei, þeir fá ekki lánsfé. Þeir fá það eftir ekki. Nei. Og það er eitthvað að þegar svona er. Þetta er stöndug fyrirtæki, búin að vera rekstur mörg ár, búin að fjárfesta alveg gríðarlega í öllum þessum fyrirtækjum og afraksturinn er ekki meiri en svo að þau geta ekki haldið áfram sínu rekstur á eigin forsendum. Og nú síðan er þessi hugmynd, semst, þegar ég fór svona aðeins að hugsa um þetta, sko, Straumsvík, af hverju eru að stækka þetta álver? Ég meina, stórfé sem það kostar að gera það, þarf að byggja nýja virkjun, sem hann kosti einhverja 10 milljóna í það minnsta. Já. Og þetta verða örfá störf sem verða til, en til þess að álveri gera þetta, þá þarf að lengja þessa orkusölu samninga til álversins. Og við skulum áttúrulega því að við erum bara bóstarlega að selja þessu álveri og öðrum orkuna á nánast það sem það kostar að framleiðan. Já. Við erum að selja þetta á cirka 2 cent, þú veist, menn geta sagt 22 mils eða hvað það er, en þetta er rétt 2 cent og þetta er bara rétt kostnaðverðið okkar. Þetta stendur valla undir vaxta greiðslum. Það getur ekki verið góðu business. En þú ert sem sagt, þú leggur til að við notum orkuna og seljum hana í starfsemi sem að skilar okkur meiri tekjum. Ég held að það sé náttúrulega miklu sniðra fyrir okkur. Og hvaða starfsemi er? Við eigum fullt af orkuverum, við eigum fullt af orku og þú veist, ef ég hugsa mér, svo, hvar myndi ég helst vilja fá orkuna? Hvar myndi ég helst vilja byggja nýtt orkuver? Þú veist, nú er ég ekkert á móti landsbyggðinni, en það var alltaf hægt að hugsa sér skemmtilegri stað til að fá að nýta orku, heldur ný Straumsvík og þar í kring. Þetta er höfn, þetta er nálægt Reykjavík, þetta er nálægt flugvallinu líka, þetta er frábær staður. Það er bara syndsamlegt að við sem ekki fá meir út úr hún. Og ég held sko að þú veist, ef við horfum að bara meðalverð í kringum okkur, meðalverð á orku í Bandaríkjunum er 8-12 cent eftir hverju þú ert í Bandaríkjunum og rokkar eftir árstíðum og allt það. Ef við förum til Evrópu, þá er þetta kannski 9-12 eurocent, það er ennþá stærri tal. Af hverju þurfum við að vera að selja orkun á 2 cent til þess að nokkur maður vilja kaupa hana? Ég held að það bara við þurfum þess alls ekki.
Ég held að við getum selt alla orkuna okkar. Það er nefnilega einn af misskilningum á Íslandi er að við eigum svo mikið orku. Við eigum ekkert svo mikið orku. Hún er kannski mikil með höfðatölu, en þetta er frekar lítið af orku og heimsmælikvarða. Ég bara trúi því ekki að það sé nokkuð stór vandamál að selja alla þessa orku. Já, en í hvað eigum við að selja? Það er náttúrulega fullt af hugmyndir sem hafa komið þau og þú veist, það þarf ekki að leita til mín með þær. Og þetta eru hugmyndir eins og eitt af því sem er náttúrulega mikið talað um eru gagnaver. Já. Menn hafa hugmyndir um að setja upp gagnaver. Og það var gerð úttekt hérna ef ég man rétt Invest in Iceland. Já. Það sem var bara talin til fullt af prótjöknum. Og þetta eru hugmyndir eins og hérna gróðurhús, þetta eru hugmyndir eins og þörungaræktun. Við getum efnaðinaður, nú sjáðu eins og í Þýskalandi, þar eru menn með efnaversmur inn í miðjum borgum. Það eru bara algjörlega lokaðar af, eru algjörlega grænar þannig að þeir endurvinna allan úrgang sem frá þeim kemur. Uh-huh. Og þetta er bara í miðjum borgum, þannig að það er í rauninu ekkert að því að vera með efnaðina hérna. Og þetta eru, sko, það eru reyndar álver í Evrópu líka, en það eru sko fullt af fyrirtækjum og fullt af svona starfsemi sem eru að borga miklu hærra orkuverð. Gagnaver, ef við tökum gagnaver sem dæmi, við hljótum að spyrra okkur, hvernig stendur á því að hér eru til, þú veist, nú í gegnum starfmætt hjá Túlíum Vestnæst, þá kemur til mér nánast hver einasti hópur sem hefur látið sér dett í hug að byggja upp gagnaver. Uh-huh. Og maður spyr sig, hvernig stendur á því að þessir hópar eru núna í kapphlaupi, sín á milli og samkeppni við það að bjóða verði niður. Uh-huh.